khakchangmo chubai yaphaio. Tini o chini loge o Tipra Motha Party o Bubagrano hamyakye BJP, IPFT, ake CPM sio 41 family, total 100 voters, borok chwng bai pal Tipra Motha o join kheye, bwskangni chini nahimo Tiprasani hampanna bai brang pal rini hi phaimon bai brang jotono aini khapang khakchangmo bai chubai, ake Tipra Motha o phai kaham. Khe chwng bono ma sao je chini ha dopha chwng Tiprasa rok bwskango chwng hampanna manai khe ekmatro chwng chini bai je asa thai chini Bubagrano bini twiyo se chwng Tiprasa rokni joto khokchimo chini mukti manma lama tongo. Chwng nugwi pho tongo, chini dopha bai bo Tiprasa rok bai tok khe tok jora pho haja yachakye je kau sa tongnai, tang samung tang tongnai chini Bubagrano chwng hambai janao. Tei chwng bono plai khenai. Abo swmai tangwi no chwng joto ro phailaimi, bo chini phainai tao phaikta rokno phano brano chwng bari khe khakchangmo bai phiye chubai lasoye. Ang bo kau phiya thaini sai rono chini joining program pairiha, jotono hambai.